Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akona liso lero mafikaso kuno kumene nawagoneka olemekezeka Yeremiya Kihana. Mwina chisogolo chake cha nkhani imeneyo kuchokera pano kuti chisogolo likhala motani. Ine sindinganene zambiri kupeza tikudziwa kuti nkhani iyi mkoti oipita mkoti kumayana chimene tikuyembekeza ndi kuti pamalamulo amati iwe munthu siwochimwa mpaka nakupeze kuti iwe ndi wochimwa. Ndiye tikuyembekeza kuti iwo sanakwane nthawi yacheyo akapasidwe danga loti amene akuanena kuti achimwawo anene, ndiye kuti iwonso azatha kunena zawo ndipo ngati zabelo zachitike sangasanga. Apa tikumvera kuti akupita ku Lilongwe, ena akuti akupita ku Mzuzu, koma zikanakhala bwino kupeza iwo asakupeza bwino kuti zimene zikanachitikira ku Lilongwe. Ndiponso zangochimwa zangochitika akanachitika zikanakhala kumwe kuno, akanakhala kuti ICB anali ndi loya yawo. Nanga koti si koti, makoti ya Uganda kuno alipo zikanathera kumwe kuno. Wapopeza aganiza kuti zikachitikire ku Lilongwe kaya ku Mzuzu mayene kwambiri kanakhala okondwa ngati chipani zimene zikanachitikira ku mwansanga chifukwa awa ndi akudwala sakupeza bwino. Na inuyo mutacheza nawo olemekezeka Kihana mwina satisfied ndi efe yawo mene ilili kuti mwina atengedwe azipitisa mwina madera ena atali ngati kapena kuti sindili okondwa yayi chifukwa chilichonse high blood pressure yawo is very high, very high. Ndipo sakanaloledwe chilichonse chingachitika koma angasiboma kuti aziyenda choncho tizisiya zonse m'manja mwa Mulungu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.